Лагунинче Чапай в сквериде халықпа туллы бульче. Кунда Чапай чешмечинет этнофестиваль иртре. Уява ергелегенсем курма келегенсене чей бехал наланы бепірлех, тенчерицерлі халық елы ергебе тада культурибе балаштар чеш. Чапай пиликемеш худ хыйбатне хулашинны зембе хынызене буштарджа. Шавы уял мастер-класс зембе, юраговебе тада тажы зембе пуян бульджа. Кураганзене уйрамах дивизия пушвахин папахи, бурки тада мойхе казакландарджа. Чапайын хежебе сынугеринме аджаба-джаба бірлех хаслы земде череттаджыш. У Еврая бір паян чынақта піреміш раз, бире чынақта пидегилешірі, шинны земде нумай, ютширжы вран келіне шинзем, фото үгірмелі вырын зем, кебе дұғынза чавашлады үгірмелі земде бұр. Чынақта елі әргене білмейн, шәмбек чай ішірімір, пиде тутлы, интереслі. Чавашсен тараватлығы сәдел жинче абат шимешінченех палва бульджа. Фестивале худшынаган зенчен кашны хыйн рецептчебе палваштарджа. Самохран библиотекра држаганзем литература варенине гадырлене. Вау панумибе карицарандырать. Паянхи фестиваль иртни пире хулашинызыне пиде савындарать шак фестиваль дебе темижелгала полночь. Чынақта шагымде гуявзем халыха пиде герлі, вазем пире пірлештереші. Бір-бірінбе курза, савынза жүреме полужашы. Шапла яланақ пулдыр. Уява ергелеме туслық шүрджі бұлышны. Эрмень, узбек, тудар, марижиннезем, чейбе жығынна нации елы ерген вұртынлы кезене үш сабажыш. Хевелдуғыш халы кезен чейі уйрамақ текімлі. Араб сем самохранына петнек, анис, чабыр гурги ярза вередеші. Вумбилик минут тытных ишінгіна курга земжіне eraшы. Кундах пурханада пулак шимешпе сайланма бұлдаржы. Візенченчі палызем пахлава тада базбуса. Узбексен сөделеде пиде буян. Диаспора хастаре Рамазон Ергашев калазабанадырых візенде чейшне жух хызен уйрымлығы зембур. Чиегілде кең пиалы жіне сулағай ауыранды ударать. Он амалдан шемгері часлы не барать, можырын ашыне. Кайран амышне, ундан убышкине. Этнофестивален концерт программинже Гродно тада тарес хуызенчен келіне артисем пулдарулы кебе савындаржыш. Чаваш Еңгларым Леонид Петров, Людмила Майкова, Вадим Владимиров.